ngukunda cyane jewe sinoro ngukunda bivuga reka nkugire mukama Kristo murametse neza inema y'Imana ibe mu mitima yacu igwiriye rwose urukundo rw'Imana rutwuzure rudusage ruturenganure rudutunganirize rudukundwakaze kandi rutugeze ku Imana ishaka ko tuba cyo ndabahaye ikaze rero muri umwanya wa kabiri w'ijambo ry'Imana turi ku munsi w'amajana 211 igenekerezo ni rya 30 kwezi kw'indwi izamu niryo hagati ya saa 9 na saa 12 kuvuga ni kuguruza ikirere ciza ku buzima bwacu. Tuganire gatoyi mu misi y'amasengesho dusaba Imana gusozera neza uko kwezi kw'indwi tukanayisaba gutangura neza gutangurana umushinge muzima ukwezi k'umunani turi ku munsi w'9 naho turi tariki 30 turi ku munsi w'9 kandi it's okay achasigaye 31 aha ni kuvuga imisi tuzokubakamwe ubuhamya budasanzwe byumvikana ko warukwiye kubyitegurira kwa 4 no kwa 5 ukagira amafungo kuwo bitagora turi kwitazura abantu mufise ikintu kibabakiye ku mutima wanyu abantu mufise ikintu kibabakiye ku mutima wanyu mwitazure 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 mugirene mwitazure muhabwe umushinge muzima aha mwitazure muhabwe umushinge muzima iri sezerano rero tuje kuganira ku kintu kijanye no kuguruza ikirere ciza ku buzima bwacu nabwiye ko iyi minsi dushaka kwakira ikintu tukakiganirwako ubundi kimwe mu bintu bishaka gufasha kuguruza ikirere ciza ku buzima bwacu harimo kubaka igicaniro cy'ubutabazi nabwiye ko ibicaniro by'ubwoko bwinshi hari byo ubutunzi hari by'amahoro hari by'ibyishimo hari by'urugo hari by'ubutabazi hari by'ubudahangarwa bw'ibicaniro biratandukanye ariko igicaniro kiza giheta byose igicaniro kiza cyugurura byose igicaniro kiza cyugurura byose ni iki gicaniro cy'ubutabazi kuko Imana ni umutabazi iki gicaniro cy'ubutabazi ngoma ndababwira ikintu kimwe sibyo ubundi Imana yacu ni umutabazi muga hari ibihe byinshi tugira amakuba Imana idutabare kubera iki tutaramenya impamvu idutabara si bishobisho biza nkundaje undagize nti impamvu Imana idutabara nuko dukubitwa tubabara tugorwa tuneshwa mugabo turi mu butungane bw'ijambo ryayo igihe cyose ushobora kugira amakuba aya cankari ukagira ingwani zicanke ziriya iyo witaye kukuri ku jambo ry'Imana Imana yagutabara mugabo iyo witaye ku bishobisho by'isi Imana iragutetereza irakwirekera koko kandi Imana imaze kukureka uba wamaze guteterwa Imana imaze kukwirengagiza uba wamaze guteterwa Imana imaze kukwihoza uba wamaze guteterwa ariko rero ni ryari Imana niki ukora kugira ngo Imana ikwicecekere niyo wihagarara ko kandi ubizi neza ko itegeko ry'Imana riri kure y'ubuzima bwawe niyo mpamvu kugira ngo ushobore kubaka igicaniro cy'ubutabazi
kugira ngo ushobore kubaka igicaniro cy'ubutabazi urabwirizwa kuba ufise umutima w'urukundo, umutima w'impuhwe, umutima uciye bugufi, umutima witonda, umutima wisubirako, umutima ukunda Imana, umutima urondera Imana, umutima utidodomba, umutima utahura ku isi iri ku munezero mugabo ko n'umubabaro ugira uwagize umunezero. Imana iriko irabura iki gihe yaciye ku muhanuzi Yoweli, yaravuga mu kigabane cya 2 umurongo wa 12, ni ukuvuga ijambo ry'umutwe ravuga ngo ni igihe cyo kwisubirako. Kugira ngo uhure n'ubutabazi bw'Imana ubwiriza kwisubirako. Mwibuke Yonasi ajya kuburira Niniva yari yarababaje Imana, ariko Yonasi nawe mubabaye kuko yarimwo n'uburi ntiyaburira Niniva nk'uko Imana yamutumye, ariko nawe yari yarababaye ukwisubirako, uguca bugufi, ukwiyumvira ku by'Imana y'Isirayeli ikunda ku mwami wa Niniva no kubishira mu ngiro. No kubishira mu ngiro byabakuye ku urupfu rwagenywe n'Imana. Bimwe mu bintu byo kuguruza ikerekeza ku buzima bwacu harimo gucana igicaniro cy'ubutabazi, hamuhora mu mbabazi utanga n'izuhabwa. Iki nicyo cyakomeje Dawudi, iki nicyo cyakomeje abasuku b'umukama bwa mbere. Iyo ufise umutima wisuzuma, ukigaya, ukihana, uba wubatse igicaniro cy'ubutabazi ku buzima bwawe. Uko biravuga ngo umutima uciye bugufi, umutima wihana icyaha, Imana ntizokwigera imwirengagiza. None rero nimba ushaka kugira ikirere cyiza mu buzima bwawe, igakwisubirako, igakubabarira, igakwihangana, igakuvuga neza, igakugira neza. Yoweli yaravuze ngo none rero nimungaruke ko n'umutima wanyu wose mu kwisonzesha, mu kurira no mu gucuna intimba ntiriyazwe n'umukama. Ngo none rero ubu nimungaruke ko n'umutima wanyu wose mu kwisonzesha, mu kurira no mu gucura intimba ntiriyazwe n'umukama. Ngo nimutabure umutima wanyu aho gutabura impuzu zanyu, garuke ku mukama Imana yanyu kuko afise imbabazi n'impuhwe, ntabwo akazishava ahubwo yuzuye ubuntu, kandi arashaka kwigarurira ubwoko bwiwe. Mu kwigarura ubwoko bwiwe Imana umukama agarura guhera kuri twebwe yanyu. Zavuze 48 ngo mu makuba ngo ntiyadutyorore. Imana iyo yahanye ntihanirako, usibye ko ushobora guca wishira ibyonyo. Nubona hagi uvuga uti ndakubititse, mfise icankiro, mfise umubabaro, mfise agahinda, genda wikubita imbere y'Imana. Ngo mbese hari uwo mimenya kumbura iyo kwisubira akakigarura, agasiga umuhezagira haciye, akaboneka ishikanwa n'imyengo, mushikanira umukama Imana yanyu. Ngo yaba mwabyumva, ngo yaba mwabitegera, icyo mwakoze cyo babyariye umusaro mugasigarana icyo mushikanira Imana. Mugabo kubera ko tubikora n'uburyarya, tukabikora dupinga, tukabikora twisunze umwuka w'abantu ko babikora,
ngo nimumvugirize inzamba muri Siyoni ariko muzivuze mugize mushikanira mukama Imana yanyu amashikano mushinga ingiye cy'ukwisonzesha muhamagaze ikoraniro geranda mukoranye igihugu mukoranye ishengero mutorokanye bakurambere mukoranye abana n'abakiri kwibera umugabo akiri mu nkinga nasohoka ave mu cyumba ciwe umugore akiri mu nkinga ngo nimukoranye igihugu mukoranye ishengero mukoranye abakurambere mukoranye abana bakiri kwibera umugabo akiri mu nkinga nasohoka ave mu cyumba ciwe umugore akiri mu nkinga nasohoka ave mu mukingo wiwe hari ahantu kuya gusohoka winjijwe n'ubuzima runaka kugira ngo ikirere kibe ciza ku buzima bwawe ariho n'urukundo uzobanza gukura mu marangamutima yawe uburyo uvuga uburyo wambara bizosaba kubanza kuhimatura kugira ngo ikirere ciza ku buzima bwawe ikirere ciza ku rugo rwawe ikirere ciza ku bana bawe ubu twinjiye mu kwezi k'umunani gushirana n'ukwezi abana batanguramwo amashuri ahubwo utu twigoro twose ngiye gusabira abana banje bagira ubwenge ngiye gusabira abana banje bagira ubudahangarwa tumata mu buzima bwacu kubera impamvu zitandukanye ibirere tubayemwo bikatwanikira ibirere tubayemwo bikadutwara ibirere tubayemwo bikatunyurutsa abo tubanye mu buzima rusange bakadutwara ibirere bwiza Imana iravuze ngo we wamaze kugira ikirere kibi ku buzima bwawe iga gushikanira Imana iga gusaba ikigongo iga kuba hamwe n'abandi iga gukorana n'abandi iga gukora umurimo w'Imana tugirire neza werekana ububasha bwawe guhugurira ikirere ciza kuri twebwe naho twabyutse kugusenga uyu mwanya turashaka kubaka igicaniro cy'amasengesho igicaniro cy'ubutabazi igicaniro cy'ubudahangarwa tugirire neza dutandukanye n'icitwa ubugome bw'isi n'umuvumo w'isi iki gicaniro natwe turacyubatse
twihagaze ko turabanyabicumuro, twihagaze ko turabanyamibabaro, twihagaze ko turabanyagahinda, ariko tugirire neza. Baravuze ngo kugwaje iruhande no gupfa byombera ku ngufu. Umuntu nawe yogira icubahiro ngo ariko akaba adakoresha ubwenge ngo ameze nk'ibitungwa biraririye gupfa, niko Zaburi ya 50:40 havuga. Ariko twebwe nutwugura ikirere ciza ku buzima bwacu naco tuzoba. Tugirira ikigongo Mwami Imana nyaguhora ku ngoma, kubera ubuntu bwawe, kubera imbabazi zawe. Ingwara zose zitubuza kugira ikirere ciza, abaruzi, abambuzi, abangoshi, ibintu byose bitatubuza kugira umutekano mu buzima bwacu turabituririye kuri iki gicaniro, turabisize ntitugiye tuvyikorera. Turemeza n'imitima yacu ko dufise ibyaha, ariko turabyihanye byose. Tugire ikigongwe tubabarire, kubasombaye tubabarire, kubeshi tubabarire, kushashitse tubabarire. Imbabazi zawe Mukama, iki ni igihe cy'uko ziyerekana mu buzima bwacu. Turabizi neza ko atacu twabura mu rukundo rwawe. Tugirire ikigongo, twugurikire ciza ku buzima bwacu. Afunzwe bafungurwe, ababoshe babohorwe, abarushe baruhuke, abanezere barushe kunezerwa. Ba muri twebwe natwe tube muri we kubw'ijambo ryawe. Bohora ubuzima bwacu kubw'ijambo ryawe. Tamanzura umuco wawe kuri twebwe kubw'ijambo ryawe. Dukure kwa kavuyo, dukure kwigisuzuguro, duhe umugisha n'umugwizanya guhora ku ngoma, kandi uzobukoze cyane. Niwe Mana se umwami wacu Yesu Kristo. Turashaka guhindurirwa izina. Tuje kubaka igicaniro cy'ubutabazi. Uyu munsi nuturenganuka tuburanira, natwe ntituzongera gukora uburyarya. Uyu munsi nutugira neza ukaduha utugaburira, natwe tuzogaburira abandi. N'uduyumbi 5 amajana 5 turayakozanira. Turaje kubaka igicaniro cy'ubutabazi kuri twebwe. Wabitubwiye nimunzanira amashikano, wabitubwiye nimungamburukire, wabitubwiye nimwisubireko. Yoweri Kabera abivuga, Zaburi 50:51 abivuga. Ukurikire ciza ku buzima bwacu Papa. Tugirire ikigongo duhuze n'ibyo bwiza byawe. Kandi turagushimiye kugiye kubikora, kugira ngo abankiritse bakundike, abahombye basubirane umutahe,
ababuragijwe batogwe, indushi ziruhuke, ababoshe babohoke, abatabwira babyara, ibimuga bisimbasimbe bugeragere, abagwaye ingwara z'amayobera cece n'ama infection muka batabagwe mu izina rya Yesu Kristo. Komeza utwihera umugisha twebwe abana bawe, komeza utwihera amahoro twebwe abana, komeza utwihera ubutungane, komeza utwihera ubwenge n'ubwitonzi. Nezereza imitima yacu, nezereza ubuzima bwacu, ba ku ruhande rwacu kuko uri ku ruhande rwacu. Iyo abaye wewe turakomera cyane, iyo atabaye wewe turagorwa cyane, turatsindwa. Ibyo byabaye kuri Yosuwe mu ntambara y'Irefidimu. Urakoze Yesu kudushize ku ikimenyetso cy'ukugurugukira cyiza k'ubuzima bwacu. Komeza unezeranwe natwe Yesu, amaraso yadutwikiye Yesu, urubavu rwawe rutunyegeze, ibiganza byawe biduhezagira. Umutima w'Imana, mwigisha w'Imana, gumana natwe, ugurukire cyiza ku buzima bwacu, hembura amarangamutima yacu, natwe tuzohembura y'abandi. Ubwami bwa data bwagukire kuri isi mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Ore mana yanje, ko ndagukunda cyane rwose. Imana iduha umugisha twese, Imana yakire iki gicaniro cy'ubutabazi dushinze uyu munsi. Imana ntikwirengagiza, nawe ntuje kuyirengagiza. Imana ikurenganye, nawe ntuje kuyirenganya. Imana iguteture, nawe ntuje kuyitetereza. Imana iguha amahoro, nawe ntuyima amatwi. Imana ikurinde kubabara kandi kwagura imbibe, yakire iki gicaniro cyawe cy'ubutabazi. Kunda ndabivuge ko ndagukunda cyane rwose, ndagukunda cyane Mukama. Ori Mana yanjye, reka ndabivuge ko ngukunda cyane rwose. Kunda ndabivuge ko ndagukunda cyane rwose, ndagukunda cyane Mukama. Ori Mana yanjye, kunda ndabivuge ko ngukunda cyane rwose. Urakoze Mukama, nyagora ku ngoma.